Muy buenos días, somos Suba es Metal Radio, un medio de comunicación que lleva trabajando alrededor de 14 años en nuestra localidad 11 de Suba. Nuestro equipo está conformado por Catherine García García, quien es la persona encargada de todo lo que tiene que ver con los contenidos y presentación de los diferentes espacios en nuestra emisora radial. Y mi persona, soy William Moreno Álvarez, director general del medio de comunicación, encargado de toda la parte administrativa, creaciones de contenidos, locución y coordinación técnica para el buen funcionamiento de las transmisiones y todo lo que tiene que ver con la emisora. ¿Qué nos motiva? Nos motiva a visibilizar cómo el rock y el metal, más allá de la música, son herramientas de construcción social en los territorios. Desde SUA hemos visto cómo estas escenas generan comunidad, identidad y oportunidades para jóvenes, especialmente en contextos donde no hay muchas alternativas culturales, ¿sí? Queremos llegar a contar historias que no siempre se escriben. ¿Cómo llevaremos a cabo este proceso? Bueno, primero estaremos en la fase de investigación en el cual estaremos buscando esas historias y actores claves para el desarrollo de toda nuestra historia en cada episodio de los podcasts, ¿sí? Luego realizaremos la grabación de todas las entrevistas, capturar los sonidos, todo lo que tiene que ver con eh, grabaciones. Luego realizaremos la parte de edición, donde estaremos ensamblando todo lo que tiene que ver con cada capítulo de la serie, para finalmente llegar a la publicación en diferentes plataformas, emisoras de, de la localidad y del distrito. Que todo esto irá acompañado de su respectiva difusión publicitaria. El interés cultural y social de este proyecto busca reconocer al metal como una expresión cultural que aporte a la paz y a la diversidad y a la memoria. Es una oportunidad para mostrar cómo las culturas alternativas también construyen tejido social, generan diálogo en los territorios. Eh, bueno, este proyecto busca crear una pieza de consulta para las personas que estén interesadas en estas estéticas como el rock y el metal y todo lo que tiene que ver con su cultura, como también permitirá al público conocer las historias reales de transformación a través de la música. También invita a reflexionar sobre el territorio, eh, la convivencia y el valor de las expresiones culturales independientes. Bueno, el elemento creativo diferencial está basado en abordar al metal como una mirada social y territorial y no solo musical. Integraremos crónica sonora, mm, testimonios reales y paisajes sonoros para crear una experiencia que enganche a la audiencia con nuestra serie radial. Bueno, el estímulo para nosotros es importante porque tendremos la oportunidad de producir una serie de gran calidad, trabajar directamente en el territorio y garantizar su buena circulación. Además, fortalece el proceso cultural independiente que lleva años aportando a la comunidad desde la radio y la música.